USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput ataasiarani tiguarniarlugu oqariartuutigisartagai ajoralugit Nuummi aqagu akerliussutsimik takutitsisoqassaaq. Utigivara Trumpip aammalu Amerikkarmiut paasissagaat Kalaallit Nunaat tiguneqarsinnaanngimmat. Qulequtarisarput aallarniutigissallugu Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni Naalakkersuisut siulittaasorigallagaat Múte B. Egede USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat USA-mut atalerumaartoq upperalugu oqaaserisai kingulliit pissutigalugit partiit siulittaasuinik aggersaavoq. NATO-llu qullersaa Mark Rutte peqatigalugu tusagassiortunik katersortitsinermini Donald Trump qanoq oqarnersoq maanna tusaqqaariartigu. USA-mi præsidentip illorsuani tusagassiortunik ippassaq katersortitsipput. USA-p nunarput pisiarerusukkaa Trumpip amerlasooriarluni oqaatigereerpaa. Taassumalu nunatta USA-mut ilanngutitinneqarnissaa ilimagalugu maanna oqaatigaa. Well, I think it'll happen, and I'm just thinking, Ilimagaara taama pisoqassasoq. Massakkumut eqqarsaatigivallaarsimanngikkaluarpara, kisianni tassa uani angut issiaqatigaara tamatumunnga pingaaruteqarluinnarsinnaasoq. Nalunngilat Mark nunani tamalaani sillimaniarnermut pisariaqartipparput. Nunat NATO-mi ilaasortat illersoqatigiiffianni qullersap Mark Ruttep Trump akerlilinngilaa. Kalaallit Nunaatalu USA-mut atalissanersoq atalissannginnersorluunniit pillugu apeqqummi akuliunniarnani oqarpoq. But when it comes to Greenland, yes or not joining the US, I would leave that outside for me this discussion because Kalaallit Nunaata USA-mut ilanngutsinneqarnissaata eqqartorneqarneranut tunngatillugu aap naamilluunniit apeqqummi oqallittoqarnerani uanga akuliuffiginianngilara. Tassami NATO tamatumunnga akuliunnissaa kissaatiginngilara. Outside Russia, there are seven. Again express my sincere gratitude to the people of Greenland. Kalaallit Nunaannilu sakkutuut immaqa amerlineqassasut Trump oqarpoq. We have a couple of bases on Greenland already, and we have quite a few soldiers, and maybe you'll see more and more soldiers go. Kalaallit Nunaanni qassissunnguanik sakkutooqarfeqareerpugut, arlalinnillu sakkutooqarluta. Immaqa sakkutuut amerliartortut aamma amerliartuinnartut taakani takusalerumaarpasi. Nunatsinnilu partiit siulittaasui Trumpip oqaaserisai pillugit ullumi ataatsimiipput. USA præsidentiata Kalaallit Nunaat pillugu oqaaserisai nunatsinni partiit Inatsisartuni qinersinerup kingorna ilaasortaatitaqartut siulittaasuisa ataatsimoorutissamik oqaaseqarfigaat. Uagut partiit siulittaasui Kalaallit Nunaannik tiguaaniarnermik aammalu aqutsiniarnermik siunertaqarnermik oqaaseqartoqarnera akuerinngilarput. Partiini siulittaasutut akuerinngilarput nunat ikinngutigiit aammalu illersornissakkut ataatsimooqatigiit akornanni taamatut pissuseqartoqarnera. Kalaallit Nunaanni politikkikkut partiini siuttutut erseqqissaatigissavarput Kalaallit Nunaata maannamut nunat tamat akornanni suleriaatsit malillugit suliani nangillugit ingerlatiinnarmagit, tassanilu nunat tamat akornanni inatsisit isumaqatigiissutillu malillugit ingerlatsisoqarluni. Kalaallit Nunaanni partiit tamarmik tamanna ataatsimoorfigaarput aammalu avissaartuutsitsiniaanermik nipaqartitsineq sakkortuumik akerlilerparput akuersaarnagulu. Kalaallit Nunaat ataasiuvoq ataatsimoorfiusoq. Ataatsimoorussamik oqaaseqaammut tunuliaqutsiipput Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, Naleqqap siulittaasua Pele Broberg, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede, Siumumi siulittaasuugallartoq Vivian Motzfeldt kiisalu Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput ataasiarani tiguarniarlugu oqariartuutigisartagai ajoralugit Nuummi aqagu arfininngornermi akerliussutsimik takutitsisoqassaaq. Trumpip siorasaarutai akuersaarneqarsinnaanngilluinnarnerarlugit akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuisoq nassuiaavoq. Aqagu una pisussaq taanna naammaqaaq, nok er nok, taava kalaallit erfalasuat ilannguppara. Orla Joelsen naammagiliivoq. Akerliussutitsinni takutitsinissarput siunertaqarpoq uani kingullertigut Amerikap præsidentiata Trumpip siorasarisaqattaarnera Kalaallit Nunaat tiguniarlugu kingullermillu aamma ippassaanik oqariartuutigivaa, arlaatigut tiguniarlugu tassa Qallunaat Nunaat taallugu annekteerniarlugu. Taanna pillugu akerliussutitsinni takutitsiniarpugut isumaqataanngilluinnaratta. Akerliussutsimik takutitsinissaq Nuup illoqarfiata qeqqanit aallartissaaq USA-llu aallartitaqarfianut ingerlaaqatigiittoqassalluni. Aqagu arfininngornermi ataatsinut amisuni naapissuugut, taava amisuni ingerlaaqatigiikkumaarpugut USA-p aallartitaqarfianut. Taava USA-p aallartitaqarfiani apuukkutta, tassani inuiattut erinarsuut atussavarput. Inuiattut erinarsuut nunarput utoqqarsuanngoravit atorniarnera akerliussutsimik takutitsinermik aaqqissuisup ima nassuiaaserpaa. Tassa tulluarsorutikkatsigu taamatut inuiaat ataatsimoornissatsinni aamma pisariaqarfiat nalaaniimmat inuiaat erinarsuut atornissaa. Akerliussutsimik takutitsineq Amerikamiunut. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Minnerunngitsumillu taakku præsidentiannut oqariartuumik angussiffiunissaa aaqqissuisunit neriuutigineqarpoq. Naammaleqaaq. Neriuutigivara, uanga nammineq neriuutigivara, Trumpip aammalu Amerikkarmiut paasissagaat Kalaallit Nunaat tiguneqarsinnaanngimmat, aammalu demokratiskimik ingerlagatta, taanna oqariartuut neriuppunga Amerikkarmiunut pingaartumillu Trumpimut apuunneqarumaartoq. Akerliussutsimik takutitsinissamut amerlasuut peqataanissaat aaqqissuisup neriuutigaa. Amerlanerulluta peqataagutta aamma oqariartuuterput siammasinnerusumik apuunniassammat. Amisunut naapittussaavugut. Qaanaamiit aamma akerliussutsimik takutitsinissamik soqutiginnillutik nalunaarsimasut Orla Joelsen aamma ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Naleqqami taaguunneqarnerpaaq Aki-Matilda Høegh-Dam siulittaasuminit Pele Brobergimit taaguunneqarneruvoq. Partiimi taaguunneqarnerpaaq siulittaasunngornissi pilersaarutaannginnerarpaa. Aki-Matilda Høegh-Dam Inatsisartunut qinersinermi 2954-inik taaguunneqarnermigut partiimini taaguunneqarnerpaavoq. Siulittaasoq Pele Broberg 1254-inik taaguunneqartoq taamaasilluni 1700-nik taaguunikinneruvoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Naleqqami siulittaasunngorniarnersoq suleqatitta aperaa. Ilussinni siulittaasunngorniuttoqarpa? Naa, tassani erseqqissumik taasinnaavara naamik. Ilussinni qanoq ippisi, partiit Ilussinni? Nuannaaqaagut, ataatsimoorluartutut misigisimavugut, suleqatigilluarpugut, oqaloqatigilluarpugut, taavalu qanimut taanna Naleqqap suleriaasaa pulaffigillualerpara aamma uanga. Assersuutigiinnarlugu, allatorujussuaq ila Siumuminngaanniit suleriaaseqarnerat aamma malunnarami peqataatitsinerat annertunerujussuartut nalulerpara. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimut ilaasortaajunnaarniarnini erseqqissarpaa aappaagulu Folketingimut qinersisoqalerpat sassarniannginnini KNR-imut aamma oqaatigalugu. Doris J. Jensen 24-nik ukioqarluni 2002-mi Inatsisartunut ilaasortanngoqqaarpoq. Inuunermi affaa Inatsisartuneereerluni qinigaaffik kingulleq qinigaaffiginngitsoorpaa. Ukiuni taakkunani sulisimanera pillugu allaffianut pulaarparput. Inuunerma affaa angerlarsimaffigipajaarnikuugakku eqqumiilaarpoq massakkut qimattussanngornera. Doris J. Jensenip ukiuni 23-ni Inatsisartuneereerluni ilaasortaajunnaarpoq. Ukiorpassuarni allaffigisartakkani imaajaleruttoraa ualeq manna pulaarparput. Qimmit qimuttoq uannut pingaarutilerujussuuvoq. Taamaammat una atuarnikuuara, taava aamma Ilisimatusarfimmi ilinniarninni immikkut aamma sammisarnikuullugu. Tassa Inatsisartuni sulininni aamma annertoorujussuarmik qimmit qimut illersortarakku. Kigutit saliutit pingasut. Doris J. Jensen Inatsisartunut ilaasortaajunnaarnerminut atatillugu Avannaata Qimussersuanut Avannaata Qimussersuinullu illersuisuunini aamma unitsippai. Ilulissanimi peroriartorami qimmit pingaartittuarsimagamigit suli ikiuuttassalluni aamma oqaluttuuppaatigut. Meeraanera tamaat qimmeqarpunga, ukiut tamaat sukkanniuttarnikuuvunga. Taavalu nammineq qimoriarsakkannik qimmeqarlunga. Taamaammat Ilulissat sikusarallarmat sikumi qaleralinniartarnikuuvunga atuarnerma kingorna. Kisimi? Ilaanni kisima, ilaanni kammalaatiga ilagalugu imaluunniit illortaara. Aalisarlusi imaluunniit? Aalisarlunga amuarlunga. Doris J. Jensen 24-nik ukioqarluni 2002-mi Inatsisartunut ilaasortanngoqqaarpoq. Tamannalu ima eqqaamasaqarfigaa. Katuak kiisami atuussutut paasinatigut kikkut isertut. Taava tamaanga allaffissuarmukaratta unnuakkut utaqqilluta kikkut isernissaat. Taava nillialeriasaarami suleqatimmagu ila: Doris, iserputit! Qanoq uppererpiarnagu ila tupannaasilluni taamatut. Nunatsinni innuttaasut ornittagaanni tamanut ammasuni pujortartarneq oktoberip aallaqqaataani 2010-mi inerteqqutaalerpoq. Ulaperujussuartarnikuullunga siunnersuusiorlunga. Inatsillu taanna atuutsinneqalernera Dorisip suliami ilaanni puigunaatsinnerpaavaa. Ilinniartup kollegiani pujortaattut ullaaq iterluni pujortartaraanni nuannerpallaarnikuunngillat. Kisianni tassa siunnersuutiginikuuara Inatsisartuni ilaasortaanerma ila nalaani ima inuit tamat ornittagaanni pisortallu illuutaanni pujortarneq inerteqqutaalissasoq. Taamanikkut akerliusorparparujussuupput. Tassa allannguineri annerpaat ila tassa ilungersuutiginikuusammat ila. Doris J. Jensen ukioq manna Inatsisartunut qineqqusaarnermini 138-nik taaguunneqarpoq. Taamaalilluta sapaatip akunnerata naalernerani Qanorooq kingulleq eqqaamallugu weekendip ingerlanerani nutaarsiassat eqikkarneri aamma takuneqaqqissinnaammata. Qujanaq isiginnaarassi, weekendisiorluarisi.